Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен, унччен маларах Федор Павлов ячӗллӗ Шупашкарти музыка училищинче ӑс пухнӑ Данила Пальков кӑҫал Красноярскра ҫамрӑксен хушшинче иртнӗ 21-мӗш Дельфи вӑййисене хутшӑнса «Классика гитари» номинацире пултарулӑхри пуҫарушӑн ятарлӑ диплом илме тивӗҫнӗ. Раҫҫейре иртекен Дельфи вӑййисене Олимпиада ӑмӑртӑвӗпе танлаштарма пулать. Унта чи пултаруллӑ ӑстасем хутшӑнаҫҫӗ. Спортсменсем тӗрлӗ спорт тӗсӗнче мала тухма ӑнтӑлаҫҫӗ пулсан, юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе туслӑ музыкҫӑсем пултарулӑхпа куракансене, тӳресене тӗлӗнтерме тӗллев лартнӑ. Кӑҫал Красноярскра иртнӗ ӑмӑртӑва ҫӗршыври 79 регионтан 2700 ытла ҫын хутшӑннӑ. Солистсем, ташӑҫӑсем, фотографсем, дизайнерсем, кулинарсем, модельерсем кам кӑна пулман унта. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енри Данила Пальков та. Вӑл шкулта вӗреннӗ чухне аккордеонпа туслашнӑ, тӗрлӗ конкурссенче хутшӑннӑ. Пӗлӗшӗсене асамлӑ кӗвӗ илемӗпе савӑнтарнӑ. Унтан алла гитара тытсан унран нимӗнле те уйрӑлайман. Екатерина Васильева пултаруллӑ студента тӑрӑшулӑхшӑн, пӗрмай ҫӗнӗлӗх патне туртӑннӑшӑн питӗ хисеплет. Ҫамрӑк виҫӗ ҫултах ҫӗнӗ инструмента алла илме пултарнӑ-ҫке. Данила хӑйӗн пӗлӗвне ыттисемпе пайлама та ӳркенмест, хаваспах ӑсталӑх класӗсем ирттерет. Пуласлӑхра вӑл музыкҫӑ пулма ӗмӗтленет. Дельфи вӑйӑсенче мала тухни уншӑн пуҫламӑш утӑм ҫеҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Юрий Марков.